ô chúng ta quy lễ si tang quy lung linh lệ tu chuan la ang vang khóc quy lệ ti ri suy lung ta rua quy anga lim te ai tua lengi mangai na tui quy yang ten pil du mangai na atai ngai lo rin om na angai ren hum na parang avul o dei po chuta chua mangai tu le mangai ka song ve du ani ka pu chu bun ni pang don hun chuan in kei po in chuai ve ang che